Nyo co dasun tungga. Bibia tipih asam sauleh. Bulu mato samuik baririang. Gigi putiah co bintang timua. Abuak panjang mamayang taurai. Daguaknyo labah tagantuang. Pipinyo pauah di layang. Ha. Pingguanyo ndak buliah disabuik doh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecamatan Bagan Sinembah. Sinembah. Urangnyo elok, ramah baso. Tataplah kito taat manyambah Allah. Buliah samo-samo nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Allahumma kama ahsanta khalqi, fahassin khuluqi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Yang kita muliakan Bapak Ketua IKMR Bagan Batu, Bapak Sekretaris IKMR Bagan Batu, Bapak Pengulu, Bapak RW, Bapak RT, pegawai sarak, pegawai adat, seluruh niniak mamak yang terdiri dari seluruh lapisan masyarakat, secara umum kita namakan kesatuan kita di sini IKMR. Tapi mungkin ada yang dari IKTD, Ikatan Keluarga Tanah Datar. Ada yang gonjong limo dari Payokumbuah, 50 Kota. Ado IKLA, Ikatan Keluarga Luak Agam. Ado S3, Solok Saiyo Sakato. Ado PKDP dari Pariaman. Dan banyak organisasi-organisasi orang Minang disatukan karena kekompakan bernama semuanya IKMR. Saya doakan, ke mana pun saya pergi, IKMR ini kesatuannya. Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah kiamat se bubar nanti. Amin ya rabbal. Iyo bitu. Ah, nan iyo. Ya. Yang saya hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Anak ambo ko lah santiang lo tadi. Dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basanda, daun bakeh balinduang kapanasan, tampaik bataduah kaujanan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Baiak niniak mamak kito dari IKN di rantau, maupun niniak mamak kito nan di kampuang, diberi kesehatan oleh Allah. Amin, ya Rabb. Kemudian yang saya muliakan, tidak kalah pentingnya ibu-ibu. Di nagari awak disabuik bundo kanduang. Ba mangko bundo kanduang sabutannyo ibu-ibu? Lai tahu? Lah salamo ko iduik ndak tahu dah. Iyo, karano inyo ko santiang. Nyo manganduang yo nak? Kan ndak ado laki-laki manganduang kan? Nan gadang paruik banyak. Laki-laki ko pi nan manganduang ndak ado. Jadi bundo kanduang ko sia? Kato anak ambo ko tadi, bundo kanduang ko, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, hiasan dalam nagari, ambam puruak aluang bunian. Kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia, sumarak anjuang paranginan. Ah, itu bundo kanduang. Jadi, ternyata ibu-ibu ini sesuai dengan ayat Al-Quran dan hadis Nabi, wanita itu kan tiang negara. Ah, inilah peran bundo kanduang. Baa bundo kanduang ko kapandaiannyo? Ah, tu bitu lai. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tadi ambo makan di lapau Pak Datuak, itu ado gulai ayam jo kamumu. Ya kan? Ado dendeng lambok. Ah, malam ko makan lo di rumah anak ambo tadi, namonyo ambo lupo mananyo, kampuangnyo di Sikaladi. Sikaladi ko gata ko mah. Kalau dimakan gata lidah awak dinyo. Tapi nyo santiang mamasak. Mudah-mudahan urang nan manjamu kami makan tadi dimasuakan dek Allah ka sarugo. Baa santiangnyo bundo kanduang ko mamasak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek santiang inyo batanak, bareh ditampi indak badadak, diindang indak baratak. Kutiko dijamua di alaman, dikaka jo ujuang jari, masiak dek ambun tangah malam, layua dek panah tangah ari. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak, tacubo jo raso samba, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang ko dapek menularkan keunggulannya, kepandaiannya kepada anak-anak gadisnya. Amin. Labiah dari itu, bundo kanduang generasi mudo, anak-anak ambo, bahagia dengan suami kalian. Ya. Jan jadi induak puyuah ndak? Ha, beko apak tarangan beko. Nan mudo-mudo, nan laki-laki ko jan jadi apak ayam. Ha, ya kan? Pasti bahagia sampai mati. Sia nan alun bahormati lai? Oh, generasi muda lai. Oh, nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuak, labuan cinto, bintang sumarak paratian, balahan nyawo badan diri. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, Dari ketek kalian lah gadang sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih jo anak bujang masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan, ka pambanti badan kok tuo. Cubo ulang baliak nan ambo baco tu sajak mulai tadi. Nah, kalau iko ambo caliak, kalau nyo salin, nah, sabanta dapek. Ado bakatnyo. Ya kan? Mudah-mudahan kita semua menambah ilmu di dalam bidang kita masing-masing. Ambo mancaliak ibu-ibu memukul rabana tadi, ingin lo ambo ka sato ciek. Sabab ambo tukang rabana lo, lamak tingkahnyo. Ya kan? Ha, labiah-labiah lagu salawat untuak Nabi tadi. Mudah-mudahan salawat kito disampaikan dek Allah. Terima kasih Ananda pembawa acara yang telah mempersilakan saya untuk ceramah. Terima kasih Ananda Qariah. Ayah mengeluarkan air mata tadi mendengarkan bacaan Ananda. Mudahan dari huruf demi huruf diberi pahala oleh Allah. Amin. Pak. Oh, Pak. Buliah ambo tanyo ciek? Surek a nan nyo baco dek Qariah awak tadi? Ndak dapek doh. Jawek se nan murah, surek Quran. Itulah batua tu mah surek. Nan nyo baco tu surek Ali Imran jo surek Al-Ahzab. Itulah Allah manerangkan baa Nabi. Ha, kito terjemahan dulu yo. Kita berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Tidaklah Muhammad itu kecuali dia seorang rasul. Jadi Nabi Muhammad itu bukan sapasukuan jo awak, bukan mamak awak, bukan niniak awak, bukan datuak awak, dia rasul. Telah berlalu sebelum Muhammad beberapa orang rasul. Bara rasul nan lah berlalu, nan wajib kito katahui selain dari Nabi Muhammad? 24. Itu agamanya apa, Ustaz? Agamonyo Islam sadonyo. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang dari Allah itu Islam. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi apo sajo sampai ka Nabi Isa, agamonyo, nah, ado urang Islam ko nan pandie, Bu. Nabi Isa agamonyo Kristen. Tu mangko dibaco Al-Quran, lai tadanga dek kalian tu? Ha. Kalau dibaco Al-Quran ko, ndak tangguang ilimu awak batambah tu. Baca dengan baik, artikan, pahami. Ya kan? Sia se Nabi agamonyo Islam. Apa peringatan Allah dalam ayat yang dibaca oleh anak saya tadi? Sudah berlalu beberapa orang rasul. Kalau dia mati atau terbunuh dia, apakah kamu akan berpaling ke belakang? Artinya, dek Nabi tu ndak ado lai, apo engkau ka kalua dari Islam? Ha, itu pertanyaannyo. Siapa yang keluar dari Islam tidak akan memberi mudarat kepada Allah. Taniayo awak, kalua dari Islam namonyo murtad. Murtad dikarak-karak narako. Buliah Buya batanyo tadi? Buliah? Kalau nyo agiah kalian pitih di urang 10 miliar, amuah ndak kalua dari Islam? Nan sabananyo lah. 10 miliar tu kok dibalian ka bawang bara kilo tu. Ndak tamuek di Bagan Batu ko tu. Iya kan? Ha. Jadi bagaimana kita orang Islam ini, walaupun Nabi itu ndak bertemu dengan kita, ndak pernah jumpa dengan kita, ndak pernah bertatapan dengan kita, tapi kita percaya bahwa Nabi itu utusan Allah dan semuanya apa yang dia tinggalkan harus kita amal. Tunggu dalam hadis tadi, "Aku tinggalkan untukmu dua pusaka atau dua tuntunan. "Ma in tamassaktum bihima, lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." A duo tuntunan tu, kitab Allah dan sunnah Rasul. Ibu-ibu, bapak-bapak yang merantau di Bagan Batu ini, saudagar, tirulah Nabi baa manggaleh. Dima mambaco paraturan jua bali ko? Di dalam surek Al-Quran, surek kalau ado jua bali ko utang piutang, liek dalam surek An-Nisa, utang ko ndak buliah dikana se, walaupun ciek bawang. Bawang kurang ciek, paiak ka lapau. Utang ciek iyo ni, iyo a kecek urang lapau, kana se lah. Ndak buliah. Utang tu harus disurekan. Sebab kalau utang ndak dibayar, berbahaya. Ndak buliah mayik disalatkan maso Nabi. Nanti tangan takakang di balakang. Jadi, kalau pedagang, bacalah Al-Quran yang berkaitan dengan muamalah. Nah. Kito kan dakek ka pilkada, ado ndak nan calon nan datang kini ko? Kalau kita calon pemimpin tu, baco Al-Quran. Ya kan? Yang mengisahkan bagaimana Nabi Sulaiman, Nabi Daud jadi pemimpin. Sabab Nabi Sulaiman jo Nabi Daud tu duo jabatannyo, Pak. Jadi rajo iyo, jadi nabi iyo. Jadi, tapek nah itu, kalau amuah calon-calon pemimpin mambaco, dia pasti berhasil. Satahu ambo, Pak, lah tigo gubernur Riau ko nan masuak tansi. Iyo apo ndak? Ha. Karano dek ndak maniru Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, Pak, masuak penjaronyo dulu, baru jadi rajo. Kalau urang kini jadi rajo dulu, baru masuak penjaro. Ha, alah baitu sajo di penjaro tu. Kan? Ha, ini. Ado pemimpin dulu masuak penjaro tu, Pak, di suatu kabupaten, di dalam penjaro tu maningga. Ya kan? Bab itu, awak lah gaek. Kalau lah gaek, ajo gunonyo korupsi lai. Ka babini mudo ndak talok tu, awak lah layu sadonyo. Makan bara nan nasi ka tamakan. Baju bara ka tapakai. Iya kan? Jadi kalau lah gaek, makan se lah nan halal-halal lai. Tobat se kalau ado maso mudo mambuek doso. Jadi pokoknya ayat yang dibacakan oleh qariah kita tadi, apa saja Nabi Muhammad itu harus kita tiru. Nan populer di bulan Rabiul Awal ko kan maulid, ya kan? Nabi tu ndak paralu kito maulidan doh. Inyo lah samparono. Apo samparononyo? Nan partamonyo kekasih Allah. Nan kaduo, satiok datiak namonyo disabuik urang, Pak. Baa mangko tahu, Ustaz, setiap detik nama Nabi itu disebut orang? Karena dunia ini bulat, Pak. Jadi, setiap detik ada waktu salat. Sarupo di Amerika, salat urang ini, Pak. Salat sunat duha, ari siang di sinan jam 9 siang. Awak siko sudah salat Isya. Jadi, di dunia ini, Pak, asal ada agama Islam, itu ada orang salat setiap waktu, ada orang salawat setiap waktu, ada orang azan setiap detik, ada orang baca Quran setiap detik. Kiro-kiro kalau urang azan jo salawat seluruh dunia, ya kan? Bersalawat kepada Nabi. Coba bayangkan. Sudah tu alai, inyo dijamin masuak sarugo. Ha, batanyo ayah ciek, "Ananda ado ndak nan lah dijamin masuak sarugo?" Ha. Iya kan? Kini ko sia, alun bisa ambo pastian. Labiah-labiah nan bijak ka laki. Muncuangnyo bacilelek di bibia, kareh suaronyo pado lakinyo, ciek di lakinyo, tar, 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 samo jo peluru Rambo muncuangnyo, atu jan arok kalian ka masuak sarugo lai. Mambaun di sarugo sajo ndak bisa doh. Masuak narako. Jadi, jan bagak ka suami, hormat ka suami. Lai amuah anak? Lai. Misalnyo, pagi bisuak mulai kalau alun ado dibuek salamo ko, pagi bisuak atanyoan ka uda awak. A nan ka ditanyoan? Tiru istri Fir'aun. Fir'aun urang elok atau urang buruak? Urang buruak, rajo aniayo. Tapi bininyo urang taat. Pagi-pagi kalau nyo ka mamasak, nyo ndak mamasak sajo, nyo tanyo tu, "Dafir," cek. "A nan ka lamak samba, Dafir?" cek. Ndak Firdaus doh, Firaun. Nah, bisuak tiru itu. A nan ka lamak, tanyo ka suami tu baru manyamba. Nan ka lamak tu kan ndak nan maha doh. Di kampuang ambo di Baso, Bu, ado nagari Koto Tinggi, atu tulang jawi sudah badabiah ko, labiah-labiah nan di tunjangnyo, kakinyo, kan ado tulang pao tu. Dibaka lu, sampai harum, diagiah bawang, kunik, sagalo macam, atu nyo raruik. Dimasuakan ka dalam plastik, atu nyo jua satekong-tekong. Murah tu nyo. Ah, baiko disiram jo aia nasi, ya kan? Tapi batanaknyo harus jo tungku. Disiram aia nasi, diagiah bumbu-bumbunyo, ah, dimasuakan tulang tadi. Ndak tangguang lamaknyo makan. Ya kan? Kalau kini 5.000 tu nyo sakali masak. Tapi lamak. Ya kan? Ah, kalau urang pasisia, randang, lokan jo paku. Lokan tu murahnyo, Bu. Ndak maha. A dirandang jo paku nyo masiakan. Onde. Ambo dulu diundang dek bupati malapeh jamaah haji ka pasisia tu. Jamaah haji ka pai ka Makkah, ambo diundang mangaji. Nah, a sambanyo lokan jo paku tu. Dan paku tu guru. Jadi dalam hidup ini, kalau kita ingin bersama Nabi, tirulah kesabaran Nabi. Baa sabanyo Nabi tu, bapak-bapak, ibu-ibu? Jan lalok ndak? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Tadi bapak panitia ko babisiak ka ambo. Musala ko iyolah buatan urang Minang ko. Iyo, iyolah urang Minang barsatu mambuek. Iyo. Sabalah kateh katonyo alun ado apo lai? Kubah. Ah, itu ka dicari pitihnyo malam kini untuak kubah tu. Lai suai? Jan maangguak-angguak se kalua suaro. Lai? Nah. Ambo panciang dulu. Mamanciangnyo, ah. Kan ado aia ndak mua kalua di sumua pompa Dragon, ah, dipanciang tu. Tu dipompa baliak. Tapi ambo mamanciang ndak jo pitih doh. Bab itu, jo curito. Kaum muslimin, para jamaah, ada ayat berbunyi begini, "Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillah." Percontohan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamatsali habbah, samo jo urang mananam ciek bijo. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dalam satangkai 100 biji. Kalau tujuah tangkai baranyo? Ah, 700. Kalau ibu basidakah 1.000, itu balasan pitihnyo ndak pahalo doh. Jadi, awak basadakah pitih untuak masajik ko, Bu, ndak pahalo sajo dapek doh, kan? Dapek pitih awak tu baliak, 7 kali 100 lo. Jadi, awak basadakah 1.000, balasannyo 700.000. Ah, kalau 500.000 awak, bah? Ah, kalilah 700. 3.500.000 balasan pitih tu. Tapi kalau jo logika se awak mangaji, pitih ado 1 juta kini ko. Ambo, Pak Pangurus, 500.000 untuak sato mambuek kubah. Ah, dikalua 500 pitih nan 1 juta tu, bara tingga dalam dompet? 500. Tu logikanyo. Tapi lieklah sabulan, 2 bulan, 3 bulan lai. Lah nyo baleh dek Allah tu. Saya tetap merasakan itu, ibu-ibu dan bapak-bapak. Nan dikaluaan di awak tu, labiah banyak gantinyo di Allah sudah tu. Ya kan? Maka kita jangan kikir. Ada yang lebih besar dari itu lagi. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan. Begitu halusnya bahasa Al-Quran, Pak. Kalau kito bainfak, bawakaf ka sadakah untuak kaparaluan agamo, Allah manyabuik Baliau maminjam ka awak. Kalau Allah maminjam, lai ka Nyo bayia? Pasti. Kalau urang maminjam, Pak, alun tantu lai. Antah kok di Riau ko, kalau di Padang, Pak, urang ka maminjam tu nyo lunakan giginyo dari lidah. Tu bahaso sindiran tu, Pak. Sabananyo lai bisa lunak gigi dari lidah? Ha, urang ka maminjam bisa nyo co itu. Nyo lunakan giginyo dari lidah. Maibo-ibo nyo ka urang, ah, diagiah dek urang pinjaman. Janji sabulan, 2 bulan, 3 bulan. Satangah tahun ndak nyo bayia. Nyo tagih dek urang, ah, itu urang tu nyo ariak lai. Lai ka den bayia pitih tu mah, tunggulah dulu, cek. Ah, nyo ariak urang tu lai. Kalau lah ka mambayia, nyo ariak urang punyo pitih lai. Nah, istilahnyo, nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Itu banyak urang di Padang co itu. Di Riau ado nyo? Iyo bana indak? Ha, ini. Ya kan? Ha, ini. Hai. Ya kan? Ah, kalau awak bainfak, basidakah, Pak, Allah maminjam ka awak. Bara bayarannyo? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Dibalas oleh Allah dengan balasan yang tidak berhingga. Ndak bisa dietong balasannyo tu. Ah, ambo bawoan curitonyo ciek, lai namuah danga? Ibu alah ka Amerika? Pailah agak sakali. Jan baputa-puta di Bagan Batu. Iya kan? Samo jo koncek di bawah tampuruang, katonyo. Nan kecek awak tampuruang tu lah langik. Kironyo sipak di urang laweh dunia ko lai. Iya kan? Nah. Ambo mangecek tu, tu nyo ambo ndak lo pai lah. Ado di Amerika, di YouTube lah ado carito ko, pi lah lamo lah, agak 3, 2 tahun. Ambo ulang sabaliak, untuak mamotivasi awak, kok pabilo kasudahnyo kubah awak. Kalau di pasamuan, sudah, ndak ado nan tak sudah kalau di pasamuan. Urang kini, Pak, nan lah kayo tu, sorang sajo nyo mambuek musajiknyo. Lah banyak kini mah, tu rumah sakik Awal Bros tu, ah. Alah bara mambuek musajik tu. Sorang tu. Ako awak samo-samonyo. Jadi ada di Amerika urang kulit hitam, namanya Howard Clay, umuanyo 10 tahun mah. Pi untuak samantaro nasibnyo malang. Bamalangnyo, ayah jo induaknyo jarak 10 minik se maningga. Sebelum meninggal, apa kata ayah dan ibunya? "Howard Clay, awak ndak urang kayo doh, Nak, ndak ado arato warisan untuak waang. Cuma ado persiapan ayah jo ibu, pitih untuak satahun mambali makanan. Kalau lah abih pitih tu bisuak, Nak, jan mintak-mintak yo. Urang nan suko mintak-mintak, tapi tubuahnyo indak cacat, dia akan datang di akhirat nanti, mukonyo ndak badagiang, tulang se." Kan buruak nah bantuak nanti tu, Pak, kalau mintak-mintak di dunia ko. Muko tulang se ndak ado dagiang. Ha. Iya kan? Urang mintak-mintak ko ndak urang miskin sajo, Bu. Mintak proyek, mintak jabatan. Iya kan? Ha, banyak. Ndak urang miskin sajo. Kaum muslimin, bapak-bapak yang terhormat, satahun sudah induak jo ayahnyo maningga, ndak ado nan ka dimakan lai. Pitih lah habih. Paruik ko litak. Ya kan? Ndak bisa dijanjian. "Ya Allah, daripada saya mencuri, ya Allah, izinkan saya meminta." Nampak dinyo kadai, urang manggaleh makanan, datangnyo ka sinan, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kiro kalua anak padusi 2 tahun di bawah inyo lah. Kiro-kiro 8 tahun. "A kaba, Bang, a nan bisa awak bantu?" cek. Sabananyo Howard Clay ko ka mintak makanan, Pak. Tapi takana pasan amaknyo, mintak, mukonyo ndak badagiang. Ah, katonyo, "Ndak ado doh, Diak, maafkan Uda yo, Uda salah ketuk," cek. Tapi anak tu arif, "Bang, Abang jan bohong lo jo awak, awak caliak muko abang pucek, rutuik abang maretek, abang kalaparan kan? Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo mangaji ko, Pak, ambo assalamualaikum sajo lai. Nah, itu je. Iya kan? Tu tando lah bosannyo manyo caliak jo jam. Iya kan? Nah. Jan caliak jam dah. Tamaik curito ko pulang lai. Ambo pai lo ka Parawang lai. Ka rancana ambo ka Lalok siko, Pak. Tapi kecek urang Parawang, kami lah manyiewo hotel lo sinan, cek. Ha, itu bapak-bapak. Jadi izinan sajo kami pai beko baliak ka Parawang. Kok jam bara tibo ndak baa. Allah bersama kita. Nyo ambiakan dek anak tu roti bakar, jo sayua ko, pakai talua, a namonyo tu? Ah, sandwich. Tu aia susu kambiang angek. Nyo tanyo dek Workeli ko, bara balinyo ko, Diak? Uda ndak mambali doh. Ko sadakah kami, kami banyak razaki diagiah dek Allah. Sebelum kakanda dapat pekerjaan, kamari sajolah taruih makan. Lai agak 10 kali nyo ka sinan nyo, Pak. Dapek mandeh angkek dek nyo. Yang sangat pemurah dan elok. Hanyo sekolah lai Workeli ko, dari SMP sampai SMA, sampai ke perguruan tinggi, fakultas kedokteran. Akhirnya dia mengambil spesialis, dapat dia dokter ahli penyakit dalam. Karena kepiawaiannya, diangkatlah dia menjadi direktur rumah sakit kanker. Ya kan? Anak nan tadi, anak nan magiahnyo roti tu, tu lah gadih lo. Kiro malang nasibnyo. Ah, tu. Dapeknyo sakik kanker payudara. Padahal gadih baru. Ya. Nyo nan acok urang dapek kanker payudara ko, ndak amuah manyusuan anak, nyo takuik ka capek loyo, ya kan? Hanyo susu, nyo susu kambiang, nyo susu jawi. Alah gadang anak ko nyo tanduak induaknyo ko. Karano nyo acok manyusu ka jawi. Jadi malakik 2 tahun umua anak, susuan inyo. Itu yang sempurna anak. Melihat surat rujukan di rumah sakit, menangis Workeli ini. Ternyata, ya Allah, yang sakit ini adalah anak yang pemurah keluarganya, yang memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, ya Allah. Penyakitnya ini berat, ya Allah. Kanker payudara sudah stadium 4. Tapi saya yakin yang menyembuhkan penyakit Engkau. Bukan dokter, bukan obat yang paten, tapi Engkau, ya Allah. Tolonglah, ya Allah, sembuhkan anak baik ini. 5 bulan, Bu, nyo rawat anak tu, nyo salat tahajud, salat hajat, mandoa taruih ka Allah. Batang sasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo, alhamdulillah ka dibaco. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Anak tadi. Itu ndak doa Nabi itu tu doh, Pak. Tu ambo se manambah tu. Ya kan? Lah sehat anak tadi sarupo biaso. Ka mambayia manangihnyo, Bu. Jo a ka dibayia. Urang tuo bangkrut. Rumah tabaka, iduik miskin. Sadangnyo manangih tu, tadanga suaro di balakang, "Jangan menangis. Hapuslah air matamu. Saya ndak pernah lupa denganmu, Dik. Engkau anak pemurah 16 tahun yang lalu yang memberi makan anak yatim yang kelaparan. Anak yatim itu adalah saya. Ternyata kamu lupa dengan saya, Dik. Karena engkau telah membantu anak yatim 16 tahun yang lalu, Allah membalasnya sekarang. Pulanglah, Dik, kamu ndak bayar lagi." Ndak jadi nyo mambayia tu, ya kan? Ha. Acu itu kalau awak pamurah, lai tadanga dek Ibu tu. Tu mangko dikaluaan pitih untuak pambangun kubah ko. Ya kan? Ha, kok pabilo ka diagiahan lah ka pangurus, ndak na malam kini, pi rancak malah kini lai. Ndak ado pitih doh, Ustaz, bukak galang. Ya kan? Galang tu maundang urang maliang tu nyo. Picayolah jo den. Bu, Ndak sampai sinan caritonyo doh, Bu. Ado sambuangnyo lai. Kironyo anak tu dek mudo baru pulihnyo. Ndak tangguang rancaknyo anak padusi tu setelah sehat tu. Ndak ado urang di Bagan Batu ko sarancak itu tu. Lah barangkali ambo patuik-patuik jak tadi tu. Ndak ado surang. Iyo bana, barancaknyo, Pak Ustaz, iduangnyo co dasun tungga. Bibia tipih asam sauleh, mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua, abuak panjang mawayang taurai, daguaknyo labah tagantuang, pipinyo pauah di layang. Ha. Pingguanyo ndak buliah disabuik doh. Batihnyo siparuik padi, tumiknyo co talua buruang. Pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah. Alu tataruang patah, samuik tapijak indak mati. Luar biasa cantiknyo. Kalau itu kriteria padusi rancak, Pak, itu nan dicari ka bini awak. Ndak ka bini yak sampai mati tu. Baitu ndak ado sadonyo di urang tu doh. Rancaknyo, tapi giginyo balampih. Ndak amuah mambukak gigi tu kutiko lungga, tumbuah anaknyo di balakang. Alah balampih gigi tu. Iya kan? Kanai ati dokter tu nan jadi ka pasiennyo tu. Nyo lamar lah, nyo ndak amuah pacaran doh. Pacaran ko abih hari samo jo kredit Honda 5 tahun. Iya kan? Alah tangga jo rantai gigi tariknyo taro. Iya kan? Ndak amuah Honda bajalan lai. Jadi nyo ndak amuah pacaran doh, nyo lamar se jadi bininyo. Nyo lamar lah pasiennyo ko jo bahaso Inggris, karano nyo urang Amerika. Sampai kini, Pak Sekretaris, ambo ndak pandai malamar urang jo bahaso Inggris. Dek ndak pandai, kito pindah se ka bahaso Minang. Lai ndak, Pak? Kato dokter tu malamar, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak, alamaik uda cinto sorang. Kan mambana nanyo tu kan? Nah, ya. Bu, ibu-ibu nan di lua, lai buliah ambo tanyo? Kalau tibo ibu co itu, sakik kareh, 5 bulan mangko sehat, indak mambayie. Kini kapalo rumah sakik tu kanai ati lo ka ibu, ibu tulak. Ah, tu nan. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Wan. Ya kan? Nyo baleh pantun Ework Kelly ko jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Iya kan? Iya kan? Basobok ka lorok, Pak, itu ah. Ha. Kan babunyinyo kan? Nan susah tu beko ah. Ha. Ndak nyo baleh dek kawan tu. Awak lah itu sajolah. Akhirnya dokter dan pasiennya nikah. Itulah nan paliang rancak. Oi, kanak kamanakan ambo nan mudo-mudo, jan bapacaran lai, nak. Kalau lah bakanaian ati, lah sasuai ruweh jo buku, lah saukua batuang ka janjang, lah baretong urang gaek mamak awak timba baliak, nikah se lai. Ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Ah, baralek awak lai. Halal. Kalau pacaran, haram. Ha. Cuma ambo lah talonsong dulu, ndak tantu dek ambo dulu tu lah. Kini lo ambo baru tahu baso pacaran tu badoso. Dulu ndak. Anak bujang-bujang kan lah tahu tu. Sudahnyo nikah, Bu, ado rumah tahfiz dakek rumahnyo alun siap. Inyo se manyiapkan baduo. Ini gunanya saya ceritakan apa? Bahwa Nabi seperti itu, Pak. Nabi itu pemurah. Tu mah nyo tiru di anak ketek tadi. Ado awak ditiru lo. Nabi tu pernah pulang di masjid, sudah salat subuh, ya kan, diagiah urang kambiang 100 ikua. Sapanjang jalan nyo agiah-agiah lo kambiang ka urang. Tingga sikua se lai. Tibo di rumah nyo bantai, nyo barasiahan. Ah, tu lah jalan katidiang tu, ah, nampak dek ambo siko aja lalok se ndak. Jan galak se ka katidiang tu, ado urang lalu katidiang ka? Ndak isinyo. Isi. Itulah nyo mulai nyo jalan ni panitia tu, ah. Mudah-mudahan capek kubah masjid kito sudah. Jadi, Nabi pai salat duha. Ibu Aisyah lah nan mamasak gulai kambiang tadi. Ibu Aisyah tu mamasak gulai kambiang ndak tangguang santiangnyo tu. Urang sadang zikir tapangaruah dek. Urang zikir kan itu, ah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko. Baitu cek urang zikir deh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sia manggulai kambiang saharum ko bana. Rupo tetangga baitu lo, Bu. Nyo tahu Ibu Aisyah ko pamurah. Tibo tetangga ko mambawa piriang. "Bu, harum na gulai kambiang, Bu. Minta sapiriang, ya." Dek banyak tetangga maminta, Pak, tingga sasai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humairah." Jadi Nabi tu panggil istrinya, Bu, "Ya Humairah." Nah, pipinyo kuniang kamerah-merahan. Itu orisinil. Iko Aisyah nan kini ko pakai badak apon ko, ya kan? Baru sirah. Ya nak? Ha, itu. Ndak asli tu, tu. Jadi, kalau bini apak kuniang, rancak, ah, panggialah Humairah. "Ya Humairah." Ko bini itam kaliang Humairah lah dipanggia. Panggia Humairah. Nah. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo minta maaf, ya Rasulullah. Bab itu, banyak tetangga maminta tadi, tingga sasaik se lai. Apa kata Rasulullah? "Sadaqta, ya istriku." Nan kito agiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan dimakan baduo jo awak kini ko, bisuak jadi kotoran satangah. Sabagian jadi gizi dan protein, sabagian jadi ampas, cek Nabi. Acu itu Nabi tu, Bu. Iya kan? Ha. Kalau Muhammad nan tingga di Bagan Batu, nyo sipak kancah tu mah. Aden alun makan, lai lah ka bagi se ka urang. Iya kan? Ha. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu kita selangkah demi selangkah, dengan adanya kita bersama-sama ini, semuanya akan ringan kita kerjakan. Amin. Ya Rabb. Itulah mungkin saya doakan. A'udzubillahi minasyaitonirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Hayy ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam ini kami keluarga besar IKMR di Bagan Batu ini melaksanakan pertemuan silaturahmi di antara kami dalam rangka memuliakan kehidupan Rasulullah tentang sunnah beliau yang patut kami tiru dan harus kami contoh dalam kehidupan. Karena beliau kedatangannya sebagai uswatun hasanah. Ya Allah, jadikanlah acara kami malam ini untuk dapat kami selalu mempererat silaturahmi, ukhuwah Islamiyah, membangun jembatan hati di antara kami sekampung sehalaman yang kebetulan Engkau takdirkan mengais rezeki di rantau ini, ya Allah. Untuk itu, jauhkan kami dari penyakit zahir batin. Jadikanlah kami bersinergi bersama-sama berjamaah untuk melanjutkan pembangunan musala kami ini. Ya Allah, malam hari ini sudah dimulai dengan mengeluarkan infak dari jemaah. Jadikanlah infak yang diberikan ini gantinya berlipat ganda, ya Allah. Sehingga suatu saat nanti terwujud mimpi kami. Musala kami ini siap sempurna untuk kami berjamaah bersama-sama. Ya Allah, andaikan ada kekurangan dalam pelaksanaan tabligh akbar malam ini, kami mohon ampun kepada Engkau, ya Allah. Kami mengadakan ini semata untuk lebih taat kami beribadah masa yang akan datang masih hidup. Andaikan ajal kami sampai, ya Allah, ampunkanlah dosa kami sebelum kami meninggal. Matikanlah kami husnul khatimah. Dan ringankan lidah kami membaca la ilaha illallah. Ya Allah, ampunkan dosa kedua orang tua kami. Kasihi beliau, ya Allah, sebagaimana beliau mengasihi kami di waktu kecil. Ya Allah, terimalah ibadah kami. Jauhkan kami dari segala macam malam azab dan segala macam bala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.